Taruih, taruih. Taruih, taruih. Op. Ah, elah. Makasih, Pak. Woi, oi, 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 Yuang. Ambo, Pak. Yo, kamari ang sabanta. Iyo, Pak. Ang tukang parkir di siko, yo? Iyo, Pak. Lah lamo ang karajo tukang parkir? Alah 6 tahun, Pak. Oh, baitu. Ayolah, kini tugas ang tolong ang parkirkan oto den ko ciek di. Nan paralu ang tahu yo, oto den ko oto maha. Di Sumatera Barat ko, aden surang nan punyo baru. Labu bawang majang. Lah jaleh di anto limited edition kecek urang. Lai, Pak, lai, Pak. Dan ciek lai, kalau oto ko ilang, dan harus ang ingek gaji ang salamo 6 tahun tu, alun bisa mambali baut lai. Tu baru ciek baut baru nak mayuang. Iyo, Pak. Parkir kini, Pak. Indak, Dadang. Tahun 2020. Yo kini lah. Bapulo ka bisuak. Jadi, Pak, ma oto Apak tu? Ah, sabarlah sabanta lu. Ah, iko oto den ah. Tolong ang jago oto den ciek lah. Den pai lu. Hah? Gamba iko nyo kecek oto? Onde, lah kanai Apak ko mah.